Rahatlık Peki mı var geldi? mı kısmet diye bir şey? Nereden çıkmış bu? Size soralım. Ben- Nedir kısmet? Alın teridir. Alın Yani yazısıdır. Alın yazısı diye bir şeyi hani ben şey yapamıyorum. Kabul etmiyorsunuz. Çok Kabul doğru. etmiyorum. Evet. Var mıdır? Kaderle alın yazısı aynı şeyler değil. Aynı Ha. şeyler İslam- değildir. Değildir. Aynı şeyleri değil asla. Öyle mi? Kader çok farklı bir şey. Alın yazısı aslında İslam'da bulunmayan, bize uzak doğu dinlerinden, felsefi mekteplerden ve çeşitli ideolojilerden gelmiş, biraz da batıdan gelme, pasifizm getiren, fatalizm deniyor buna. Yani böyle biz Allah bize yazmış bu yazıyı, çaresiz bunu yaşayacağız. Ya yok böyle Bu bir şey acaba? ya. Evet. O zaman ben Olur. soruyorum size, mesela Binnur Hanım, Allah Teala'nın kitabında bir tek çelişki bulabilir misiniz? Yok. Hayır. Her şey Peki o zaman Allah eğer kulların yaptıkları, ettikleri, işledikleri günahları, sevapları, iyiliklerini, kötülüklerini, tamamını birden Allah eğer yazmış ve kul da mecburen buna uymak zorunda, oynamak zorunda ise, o zaman Allah sık sık Kur'an'da yaptığınız en küçük iyiliğin karşılığını göreceksiniz, en küçük bir kötülüğün de karşılığını göreceksiniz der mi? Yani bu çelişki olmaz mıydı? çelişki olurdu hocam. Yani şimdi dinimiz her şeyi Evet. önünüze sunuyor. Siz çaba göstereceksiniz. Oturduğunuz yerden hiçbir zaman hiçbir şeyi beklemeyeceksiniz. Evet. Bunu da söylüyor. Oku diyor. Oku, öğren. Öğren, kaderine Alternatif, sahip çık, Kaderine sahip çık. Yılma. yılma. Çalış. Her Evet. zaman çalış. Bakın Zorluklara bir ayet-i karşı kerime. da. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enkada zahrak fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Diyor ki bir işi bitirdiniz mi hemen başka bir işe sarılınız, boş kalmayınız ve yalnız Rabbinize rağbet ediniz. Yani yaptığınız işlerin karşılığında alacağınız şeyi sadece Rabbinizden bekleyiniz. O yüzden asla böyle miskin oturup sırt üstü yatıp Allah beni nasıl olsa besleyecek diye beklentiye girmek İslam'ın asla kabul ettiği bir şey değil. Benim işsiz olmam, Yılmaz'ın da ödemelerini düzenli alamaması bizi çok zorluyor. Ama özellikle çocukları çok etkilenmemesine çalışıyoruz. Onların isteklerine öncelik vermeye çalışıyoruz. Bir şekilde yani her şeyin düzeleceğini düşünüyoruz artık. Hani umut ediyoruz. Ramazan'la ilgili siz çocukluğunuzda, gençliğinizde neler hatırlıyorsunuz? O günler hep şöyle deriz değil mi? Ah eski Ramazanlar, ah. Şimdi Öyle benim- anılarınız var mı? Neler hatırlıyorsunuz? Benim Herhalde Rize'de Rize'de değil. değil mi? Ben ilkokuldan sonra Beşikdüzü'nde, Trabzon, Beşikdüzü'nde, Trabzon. Beşikdüzü'nde Evet. öğretmen okuluna gittim ilkokuldan sonra. Ramazan'a Evet. orada başladım. Ramazan deyince benim aklıma gelen, biz çay toplamaya gidiyoruz. Orta çayda, orta dediğimiz 3 defa şey veriyor, Filiz veriyor. filiz veriyor. İkinci Sürdü. defasında Hı hı. çocuklarımla beraber, hep beraber memlekete gidiyoruz. Rize'ye. Evet, Rize'ye Evet, gidiyoruz. evet. Bu çocuklarım uzun yaz günlerinde çay toplarken Ramazan'a girdiler. Uzun ve sıcak günlerde dediler ki, anne biz ölecek miyiz? Eyvah eyvah. Bu dayanamıyoruz Ha. artık dediler ve o aklıma gelince içim sızlıyor. Eşime şunu söyledim. Enver dedim, bu çocuklar şey yapalım, tutmasınlar, sonradan kışın tutarlar dedim. Olmaz dedi. Sonradan diyor ki, benim eşim öğretmen olmasaydı ben o fikri yürütürdüm, yani çocuklara tutturmazdım. Fakat etraf der ki Rabia Enver'i de şaşırttı, oruç tutmuyorlar. Derler diye utandım dedi.